His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandirani abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi lachitatu pa 31 Augasti mchaka chino cha 2022. Mpingo siku la lero watipasanso mawu, ndipo mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Akorinto, 1 Akorinto chapter 3 verse ya 1 kulekeza 9. Ndipo mthenga wathu wabwino lero ukuchokera mu mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera, Luka mutu wa 4 kuyambira ndime ya 38 kulekeza 44. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Gracious Makande kuchokera mu Diocese ya Zomba. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu achiritsa anthu ambiri. Yesu adanyamuka nachoka ku nyumba ya mapemphero kuja, nakalowa m'nyumba ya Simoni. Apongozi a Simoni ankadwala malungo aakulu, ndipo anthu adapempha Yesu kuti achitepo kanthu. Yesu adaweramira pa iye nazadzira malungowo, ndipo malungo aja adatha. Pomwepo amayi aja adadzuka nayamba kukonzera anthu chakudya. Dzuwa likulowa, anthu onse amene anali ndi anzawo odwala nthenda zosiyanasiyana adabwera nawo kwa Yesu. Iye adasanjika m'manja pa odwala aliyense nawachiritsa onse. Nayonso mizimu yoyipa inkatuluka mwa anthu ambiri ikufuwula nkumanena kuti, inu ndinu Mwana wa Mulungu. Koma iye adayidzudzula, osayilola kuti ilankhule, chifukwa idadziwa kuti analidi mpulumutsi wolonjezedwa uja. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga ndanena poyamba kuti lero ndi lachitatu pa 31 Augasti. Ndipo ndimati mundilole kuti ndiyambe ndikuthokoza Mulungu. Lero ndi tsiku lalikulu kwambiri kwa ineyo komanso mnzanga Father Bernard Chipole, chifukwa ndi tsiku limene ine ndi mnzangayo tidalandira sakramenti la unsembe mu diocese ino ya Zomba. Ndipo lero tikumuthokoza Mulungu ine ndi mnzangayo kuti takwanisa zaka 20 tikutumikira ngati ansembe. Tikumuthokoza Mulungu. Pa ife tokha sitikanatha kufika pano kuti tikwanise zaka 20 tikutumikira Mulungu. Matamando ndi mayamiko zipite kwa Mulungu mwini wake. Lero ndimafuna kuti inu ndine tigawane mawu amene mpingo watipasa, ndipo ndi mutu uwu uonera kuti tizikumbukira kuti pamene tilipo tafikapo chifukwa chawo. Pamene tilipa tafika chifukwa cha ena. Ndiyo mutu umene timafuna kuti inu ndine tigawane tsiku la lero kudzera m'mawu amene mpingo watipasa. Pamene ine ndi mnzangayo tikuti zikomo chifukwa cha mphatso ya unsembe zaka 20, tachiona kuti n'chinthu cha nzeru kumuthokoza Mulungu.
Mu uthenga wabwino tamva Ambuye Yesu akuchiritsa anthu ambirimbiri, koma tisanafike kumeneko ineyo ndimafuna ndipereke ulemu kwa mmodzi mwa atsogoleri athu a dziko lino la Malawi amene analamulirapo m'mbuyomo. Kawirikawiri tikafuna kunena za anthu anzeru ndi za nzeru zimene adalankhula, Malawi timakonda kuchita koti anthu ngati achina Nelson Mandela, achina Mugabe. Mugabe anati mwakuti, Mugabe anati, ngakhale zina zimene timampasa Mugabe mwinaso nkukhulupirira kuti si iye amene adanena. Kapenanso nthawi zina kuchita koti anthu anzeru ngati mafilosofers achina Plato, achina Socrates, Aristotle ndi anzawo kuti adayankhula za nzeru. Koma mundilole kuti lero ndimafuna ndichite koti mmodzi mwa atsogoleri athu akuno, very simple and humble mtsogoleri amene adakalipobe ndithu mpaka lero, Chair Bakili Muluzi amakonda kunena mawu awa. Bakili amati, ulemu wanu Chair, vuto la Malawi ndi kuyiwala. Ndiye ndimafuna kuti mawu amenewa tilumikize ndi uthenga wa lero. Ndipo ndikunena kuti mutu wa ulaliki umene ndikupereka pano lero ndionera kuti tizikumbukira kuti tafika pamene tilipo chifukwa cha wina wake. Ndiye monga ndibwerezenso kuti Bakili Chair amakonda kunena kuti vuto lathu Amalawi ndi kuyiwala. Kodi inu ndine timakumbukira? Ndipo ngati timakumbukira kuti chani? Mu uthenga wabwino Ambuye Yesu achiritsa anthu ambirimbiri, koma mwa ambiri amene awachiritsa pali munthu mmodzi amene wachita chinthu chimene chandikhuza. Yesu akukalowa nyumba ya Simoni, ndipo Simoni Petro apongozi yake amadwala malungo akulu. Iye adapempha Yesu kuti achitepo kanthu. Ndipo Yesu akuti adazazira malungo, ndipo malungo aja adatha. Mayi uja m'malo mwake akuti adadzuka nayamba kukonzera anthu aja chakudya. Zimenezi zandikumbutsa mwambi uja umene amanena kuti nzako akakuti konzu nawenso umamuti konzu. Ndipo ndi mawu omwenso akuluakulu amanena kuti katungwe nkukankhana. Kutanthauza kuti ndi bwino kumayamika tikachitiridwa zabwino, kumanena kuti zaithwa zikomo. Tiyeni tiphunzire kukhala grateful, kukhala anthu othokoza. Mawu alero ndikubwerezanso. Bakili Muluzi amakonda kunena kuti vuto lathu Amalawi ndi kuyiwala. Inu ndine vuto lathu ndi kuyiwala. Kodi inu ndine timakumbukira? Ndiyamba ndi ana, mwachitsanzo ana mwa makolo awo. Ndi ana angati amene amakumbukira kunena kuti ine ndinaleredwa ndi makolo awo? Ndikumaonesa mtima woyamika kwa makolo aja. Ana ena leroli afika poti anafikapo kuti ngakhale breakfast akumadya ndiwo. Sausage, mazira, nyama ija imakhangati zipapatija, kuyika pa bread, zomata pamene paja zambirimbiri, kuphoma bread uja ndi kumadya. Komano kodi mwafika bwanji pamenepopo? Timayiwala. Koma tizikumbukira kuti tafika pamenepo chifukwa cha munthu wina wake adatichitira zina zake, kandi makolo athu amene ankati sambisa, kuti kakamiza, pita ku sukulu, mwina sakufunako pita. Koma lero tili pano. Kodi timawakumbukira? Ine ndimafuna ndinene kuti mopempha simulakwisa mukatenga makolo anu ndi kuwayika pa budget ya mwezi ni mwezi wa zimene mmagula m'banja lanu. Lero moyo sulize. Taonani, aliyense akamayenda lero akukhangati waponda sopo, pa ground paterera, aliyense akuyenda kuterereka. Ndiye muone moyo mmene ulili kumuzi. Bwanji tiziyamika kumathokoza kuti makolo munagwira ntchito makolo zona. Anatifikisa pamene paja. Tiyeni tinene zikomo. Bambo ndi mayi nyumba. Kodi mmakumbukira inu abambo musanakwatire munkaoneka bwanji?
munali ngati ndani? Ndi bwino kumakumbukira kuti mkazi wanu, amayi a nyumbamo, achitapo china chake kuti niwe mufike pamene mulipo. Sizikuwerengera kuti akugwira ntchito kaya sakugwira ntchito, koma she has contributed something ku welfare ya moyo wanu, ndipo kuti muzooneka choncho chifukwa cha mkazi wanu. Ulemu wonse mukulandira chifukwa cha mkazi wanuyo, muli pamenepo chifukwa cha mkazi. Inunso amayi chimodzimodzi, si mmene munalili muchi, munali nankhoma, anabanda, anagama, lero muchulidwa amayi akuti Mrs. so and so, chifukwa cha mwamuna wanu. Kuti mmakumbukira zimenezi, ndipo ngati mmakumbukira mumathokoza potani? Ife ngakhale ife atumiki, mwachitsanzo ine ndi nzanga tikuthokoza Mulungu lero kuti akwanitsa zaka 20. Komano kuti tifike pamenepa chifukwa chani? Tinayenera kunena zikomo kwa Mulungu. Tithokozenso ngakhale mpingo umene ukutilera kuzafika leroli. Ndithu tilipo chifukwa cha mpingo. Akhristu eni ake versus atumiki a mpingo. Tinayenera kumathokoza, kumayamika, kumanyadira. Tithokoze kuti tili ndi atumiki mu mpingo. Tilipo, ndipo tafika pamenepo mu chikhristu chathu chifukwa cha atumiki athu, chifukwa cha ansembe athu, chifukwa cha abusa, chifukwa cha akatikisi athu, chifukwa cha amene amatisogolera mu uzimu. Kodi timakumbukira zimenezi kapena timayiwala? Ifeyo atumiki a mpingo tisamayiwalenso zimenezi, kuti akhristu athu amachitapo china chake choti ifeyo tifike pamene tilipa. Ndi atumiki akhristu eni ake amene timawatumikira, amene atinyamula kuzatisiya pati pamenepa. Inu ndine lero tili chonchi, tili pamenepa chifukwa cha ena ake. Mundilole ndimafuna ndipereke chitsanzo. Zimandikhuza pa nkhani ya ndale. Kwambiri ndipereka chitsanzo cha gulu la ogwira ntchito m'boma limene andale amaligwiritsa ntchito kwambiri pa nthawi ya chisankho, koma chisankho chikachitika amaliyiwala. Gulu la aphunzitsi m'dziko lathu lino la Malawi. Mukatenga aphunzitsi m'dziko lino la Malawi ndikuwayerekeza ndi aphunzitsi a m'mayiko ena, mwachitsanzo pa South Africa pomwepa, mphunzitsi ndi amene amasula galimoto mpaka kuyimasula mpepala papapapa ndikumakwera ya nyunyu, osatinso za plastic tikukwera ku Malawi kuno zayi. Koma kwathu kuno tayang'ana ni status ndi standard ya aphunzitsi ndiyotani. Koma inu amene muli mboma, inu amene muli andale, mukumbukire role imene imagwira aphunzitsi. Kodi alipo anganyade pa dziko lino la Malawi osamutchulapo mphunzitsi kuyambira ku primary school mupite ku Sunday school kena kumuzikwera kukafika pamene muli? Monsemo tadusa chifukwa cha aphunzitsi. Ngakhale nthawi ya chisankho aphunzitsi amagwiritsidwa ntchito. Wina ndikumandisa haya ndi message chisankho amayendesa ndi electoral commission. Electoral commission yo amachita entrust ndani? Aphunzitsi kuti ayendese chanikisa kuwerengera mavoti aja zonse zija kulemba. Ngakhale nthawi ija matipekisi aja izo tizisiye ukoko. Amayesesa kuti akonze zinthu, koma zimene amapanga nali ndani? Aphunzitsi. Ndifunsa kuti chisankho chaenda bwino, inu muli pamenepo mwasankhidwa kukhala kansala, MP kapena president amene ndi osatira wake. Kodi lero mmaonesa kuthokoza, mulipo chifukwa cha ndani? Osayiwala, tisamayiwale. Amene anganyoze mphunzitsi ndipo anaphunzira, ameneyo ine ndinganene kuti ameneyo kaya ndi otani kaya? Ineyo mukuziwa how to describe that one. Inu ndi ine tilipo chifukwa cha awo. Tiyeni tizikumbukira kuti ife tilipo chifukwa cha wina wake. Andale mumakumbukira kuti mulipo chifukwa cha voti ya munthu wina wake wovutika, osauka, osimphina, onyozeka, osaoneka bwino, omvetsa chisoni, wakumagomo, wakumuzi ngati uko kwa Masale uko. Mmaziwa zimenezo? Lero mmakumbukira
ndipo ngati mmakumbukira leroli mukuchitapo chani, ndiye muone mmene leroli munthu wakumuzi akutani akuvutikira. Kodi kuthokoza kwanu ndi kumeneku kuti mwakwezedwa kukhala pamenepo, ndipo munthu wakukwezaniyo akuvutika tsopano? Kodi kumeneku nkuyamika, kumeneku nkuthokoza? Inu ndine tinali odwala tsiku lina lake, ndipo tinachira. Lero tachira, lero tayiwala ululu wa mthupi mwathu. Bereka Kaunda anayimba akuti kale likati lizibwerera. Bwezi anthu ena mwina titalowa pansi. Iniyo kale lano litali lizibwerera, ndiye munchosepo mphunzitsi mukanakhala ndani? Kale lano likati lizibwerera, muchosepo amene ajawo amene anakuyikani pa udindo umenewo, pa mpando umenewo, mukanakhala ndani? Kale likati libwerere, ineyo ndikuwachosa akhristu ndikanakhala ndili pati? Tiyeni tiziphunzira, tizikumbukira, ndipo tisamayiwale. Bakiri Mulozi ndibwerezanso ananena vuto la ife Amalawi ndikuyiwala. Tiyeni tizikumbukira zimene anzathu anatichitira. Ine ndi nzanga lero tikuti zikomo kwa Mulungu, zikomo chifukwa cha mphaso ya unsembe. Pali mnyamata ujatu wayimba posachedwa apa akunena kuti paliponse pamene you are aliponso wina wake amapafuna. Zikatere isanona isanana, zikatele isanana. Kumathokoza kuti ndafika pamenepo chifukwa cha ena. Mawu lero akutiyitana tonse kuti tizikumbukira kuti tili pamene tilipa chifukwa choti ena ake anachitapo kanthu pa moyo wathu, ndipo tisamayiwale anthu oterewa. Tiziwathokoza. Mzimayi uja atachiritsidwa adakonza chakudya kuti Ambuye Yesu ndi ophunzira ake adye. Mtima wothokoza, zikomo kwambiri Ambuye mwandichiritsa. Kodi inu ndi ineyo amene tidachitidwa zabwino, amene tidachiritsidwa, timachita chani posonyeza kuthokoza kwathu kwa Mulungu? Tipemphere. Atate, tikupemphani kuti mutitumizire Mzimu wanu woyera kuti uzitisogolera, kuti tizikumbukira nthawi zonse kuti ife tinali omvetsa chisoni. Lero tili pano, lero tili ndi zina, lero mwatichiritsa, lero mwatikweza, lero mwatipasa udindo, lero mwatipasanso ulemerero, mwatipasa chuma. Tizikumbukira kuti amene achitapo kanthu pa moyo wathu tikuwayeneranso kuwathokoza, kuwapemphera madalitso kuti muwadalitse. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love